Dilansir dari Konfrontasi News, suara rakyat dirampok, sang jenderal legendaris itu pun turun gunung. Legend TNI Purnawirawan Syafri Syamsuddin turun gunung ke KPU dan Bawaslu karena dia tak rela kedaulatan rakyat dirampok begitu saja. Saudaraku, jika hak rakyat dizalimi, teruslah berjuang sampai Allah menghentikan. Pesan Babang SS. Hemat berbicara tapi disegani, salah satu jenderal TNI yang pernah menodongkan senjata ke Mossad, mengawal PM Israel. Itulah Syafri Syamsuddin, James Bond-nya Indonesia. SS sosok yang kalem itu jadi ingat sejarah beliau saat kawal Presiden Soeharto tembus medan perang Sarajevo tanpa rompi anti peluru. Kala itu tentara Serbia memusnahkan etnis Bosnia tahun 1995. Soeharto ke Balkan setelah bertemu Presiden Kroasia Franjo Tuđman di Zagreb pada tahun 1995. Soeharto pun pamit untuk melanjutkan perjalanannya ke Sarajevo, ibu kota Bosnia. Mesti Soeharto mendengar kabar pesawat yang ditumpanginya utusan khusus PBB, Susi Akashi, ditembaki saat terbang ke Bosnia, tapi tak akan surut langkah pemimpin negara non-blok ini bertandang ke Bosnia. Setelah berdebat panjang kali lebar, PBB mengizinkan Soeharto terbang ke Bosnia, tapi ada syaratnya. Soeharto harus menandatangani surat pernyataan risiko, artinya PBB tak bertanggung jawab jika satu hal menimpa Presiden RI kedua ini di Sarajevo. Presiden Soeharto langsung meminta formulir kepada Kolonel Syafri Syamsuddin, Komandan Grup A Pasukan Pengamanan Presiden. Gak pakai lama, surat PBB itu langsung diteken Pak Harto. Syafri sempat ketar-ketir karena saat itu Soeharto menolak mengenakan helm baja dan rompi anti peluru seberat 12 kg yang wajib dikenakan oleh setiap anggota rombongan Presiden. Syafri, itu rompi kamu jinjing saja, kata Soeharto ke Syafri kala itu. Seperti biasa, Pak Harto hanya gunakan jas dan kopiah. Syafri pun ikut-ikutan mengenakan kopiah yang dipinjamnya dari seorang wartawan yang ikut. Tujuannya untuk membingungkan sniper yang pasti akan mengenali Presiden Soeharto di tengah rombongan. Ini dilakukan untuk menghindari sniper mengenali sasaran utamanya dengan mudah, kata Syafri. Suasana mencekam saat mendarat di Sarajevo. Syafri melihat senjata 12,7 mm yang biasa digunakan untuk menembak jatuh pesawat terbang terus bergerak mengikuti pesawat yang ditumpangi rombongan Presiden Soeharto. Saat konflik, lapangan terbang itu dikuasai dua pihak. Pihak Serbia menguasai landasan dari ujung ke ujung, sementara kiri kanan landasan dikuasai Bosnia. Pak Harto turun dari pesawat dan berjalan dengan tenang. Melihat Pak Harto begitu tenang, moral dan kepercayaan diri kami sebagai pengawalnya pun ikut kuat, tenang dan mantap. Presiden saja berani, mengapa kami harus gelisah? Beber Syafri. Setelah mendarat, bukan berarti masalah selesai. Mereka harus melewati Sniper Valley, sebuah lembah yang menjadi medan pertarungan para penembak jitu Serbia dan Bosnia. Sudah tak terhitung banyaknya korban yang jatuh akibat tembakan sniper di lembah angker itu. Pak Harto naik Panzer VAB yang sudah disediakan pasukan PBB. Walau di dalam panzer, bukan berarti mereka akan aman 100% dari terjangan peluru sniper. Tapi Presiden Soeharto santai-santai saja. Akhirnya mereka sampai di istana Presiden Bosnia yang keadaannya sangat memprihatinkan. Tidak ada air mengalir sehingga air bersih harus diambil dengan ember. Pengepungan yang dilakukan Serbia benar-benar meluluhlantapkan kondisi Bosnia. Presiden Bosnia Herzegovina Aleja menyambut hangat kedatangan Presiden Soeharto. Dia benar-benar bahagia Soeharto tetap mau menemuinya walaupun harus melewati bahaya. Setelah meninggalkan istana, Syafri pun bertanya pada Soeharto mengapa nekat mengunjungi Bosnia yang berbahaya, termasuk menyampingkan keselamatan dirinya. Ya, kita kan tidak punya uang. Kita ini pemimpin negara non-blok, tetapi tidak punya uang. Ada negara anggota kita susah, kita tidak bisa membantu dengan uang, ya kita datang saja. Kita tengok, jawab Pak Harto. Tapi risikonya sangat besar, Pak, tambah Syafri. Ya, itu bisa kita kendalikan, yang penting orang yang kita datangi merasa senang, moralnya naik, mereka jadi tambah semangat, kata Pak Harto. Kata-kata itu membekas di hati Syafri, bahkan sampai puluhan tahun kemudian, dia masih ingat perkataan Presiden Soeharto tersebut. Menurut Syafri, kalimat yang diucapkan almarhum Soeharto itu pun bermuatan teladan yang berharga bagi siapapun yang hendak menjadi pemimpin. Ditulis oleh Subandi, pemerhati sosial politik.